Iyi ni radiyo BBC Gahuzamiryango ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41. Ivugira ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri interineti kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga ya GMT, ni saa 12 n'igice ku masaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Prudence Ngiyumva. Wereweho uteze amatwi BBC Gahuzamiryango aho uri hose ku isi, yikaze kuri radio, kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho kuri bbcgahuza.com no kuri mirongo ya migufi ya shortwave. Turi nyigo z'ingenzi z'amakuru turambura mu kanya kuri mugoroba wa kabiri ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa gatatu. Ku munsi wa 13 w'imirwano muri Ukraine ahagana mu majyepfo y'icyambu cya Mariupol, ibikorwa by'ubutabazi by'abasivile bwaburijwemo n'ibisasu bikomeje kumishwa muri uyu mujyi. Uburinganire bw'ibitsina uyu munsi hagamijwe ejo hazaza harambye. Iyo niyo nsanganyamatsiko y'uyu mwaka ku munsi mpuzamahanga w'abagore. Nubwo bishimira intambwe imaze guterwa mu Burundi, haracyari ibikenewe ndetse n'ibisabwa gukorwa. Dukeneye impunga abaterera mu bijanye n'uburyo bagafata mu mugongo abakenyezi kugira ngo tugwize imyimbu, tumenye kurima kijambere ku buryo tuva muri bimwe byo kuguma twimbura utuntu dukeyi tw'imica ntikize tutabuza abantu gusonza. Mu Rwanda ubwunganizi bwa Twagirayezu Wenceslas wirukanwe muri Denmark kubera kuregwa ibyaha bya jenoside bwasabwe urukiko gufasha abatanga buhamya mu kugera mu rukiko i Nyanza aho rubera, cyangwa se bakemererwa gutangira ubuhamya bwabo mu mujyi wa Rubavu. Nk'uko bisanzwe ni kuwa kabiri, ntiwibagirwe n'ikinamico Urunana. Ikaze ku makuru arambuye, duhera ku makuru afitanye isano na Ukraine. Uburayi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Ubwongereza biri gutangaza ingamba zo guhagarika ingufu zivuye mu Burusiya mu gukomeza kwibasira ubukungu bw'Uburusiya nyuma y'ibitero bwagabye muri Ukraine. Komisiyo y'Uburayi iravuga ko igiye kugabanya gazi ikenera iva mu Burusiya ku rugero rwa 2/3 mbere y'impera z'uyu mwaka wa 2022. Umuryango w'ubumwe bw'Uburayi uteganya kuvanga ingufu no gusimbuza gazi uburyo bwo kuyisubiramo. Uburayi bukura mu Burusiya hafi 40% bya gazi bukoresha. I Washington, Perezida Joe Biden byitezwe ko ari butangaze ihagarika rya burundu rya peteroli ivuye mu Burusiya, umwuka na gazi ndetse n'amakara. Igitutu cy'amashyaka yombi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyari kimaze iminsi kizamuka mu nteko ishinga amategeko kigamije guhana Moscow ku buryo bukomeye kubera ibitero bwagabye muri Ukraine. Ubwongereza nabwo bwitezwe ko buri butangaze vuba uburyo bwo kwikura kuri gazi y'Uburusiya bizakorwa mu byiciro. Ikigo gicukura peteroli hagati aho cya Shell cyatangaje nacyo ko kivuye mu bikorwa byose bya peteroli n'umwuka wa gazi mu Burusiya. Iki kigo cyo mu Bwongereza cyanavuze ko cyahise gihagarika kugura peteroli idatunganyijwe, kigahagarika ndetse na serivisi zose ku masitasiyo yayo mu Burusiya. Shell yanacanye umubano n'ubuguzi bwa gaze mu Burusiya, ariko rero yatanze impuruza ko ibi bikomeye kandi kujya mu bundi buryo bw'izindi ngufu bizafata igihe. Shell yasabye imbabazi kandi kubera kugura peteroli y'Uburusiya idasukuye ku kiguzi kiri hasi cyane yakoze mu cyumweru gishize. Icyo gihe yahagaze kuri iki cyemezo cyayo ivuga ko ngo nta yandi mahitamo yari ifite. Iki kigo kandi cyanavuze ko inyungu zose zizava kuri peteroli y'Uburusiya isigaye zizatangwa nk'impano ku bikorwa by'ubutabazi muri Ukraine. Abategetsi muri Ukraine rero baravuga ko uburyo bwo gushyiraho inzira z'ibikorwa by'ubutabazi ku basivile buri kubahirizwa mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'umujyi wa Sumi, nubwo hari aho ingabo z'Uburusiya zarenze kuri ako gahenge. Guverineri yavuze ko umurongo w'imodoka zarimo ziva mu mujyi wa Poltava kure y'umupaka w'Uburusiya. Bikavugwa ko abanyeshuri mpuzamahanga babarirwa muri magana bari bamwe muri abo bahungaga. Abasivili nabo barimo guhunga umujyi wa Irpin hafi ya Kyiv wabayemo imirwano ikomeye muri iyi minsi ishize. Biravugwa ko bamaze igihe kigera ku cyumweru nta mazi ndetse nta n'amashanyarazi bafite.
nubwo icyo gikorwa rero cyo gushyiraho inzira z'ibikorwa by'ubutabazi ku basivile byubahirijwe mu majyaruguru y'uburasirazuba bw'umujyi wa Sumi ahagana mu majyepfo y'icyambu cya Mariupol, siko byagenze nk'uko bisobanurwa mu nkuru ya Liz Duset mugizweho na Victoria Nkunda. Ni umunsi wa kane hageragezwa guhungisha abantu, ariko nanone iyi ni inshuro ya kane ibisasu bidahagarara. Ukraine ivuga ko ingabo z'Uburusiya zongeye kurasa mu nzira abantu banyuramo bahunga umujyi wa Mariupol wagoswe. Uyu ni umujyi ukomeye urimo icyambu mu majyepfo y'igihugu, aho abantu hafi igice cya miliyoni bagoswe n'imirwano, ubu bakaba basigaranye ibiribwa bikeya cyane, amazi na gazi byo gushyushya amazu byo ntabyo bafite. Biravugwa ko amakamyo 8 n'amabisi 30 birimo kugerageza kwinjira muri Mariupol bijyanye imfashanyo ikenewe cyane no kugoboka abahatuye. Mu mujyi wa Irpin uri mu burengerazuba bw'umurwa mukuru Kiev, aho abantu bamwe bashoboye guhunga nubwo bwose ingabo z'Uburusiya n'iza Ukraine zikomeje kurasana. Naho mu burasirazuba bwa Kiev igikorwa cyo guhungisha abantu kirakomeje, ariko kiragenda gahoro n'ubwitonzi bwinshi mu mujyi wa Sumi umaze iminsi usukwaho ibisasu byinshi. Mu ijoro ryakeye umukuru w'ibiro bishinzwe guhuriza hamwe ibikorwa by'ubutabazi bya ONU Martin Griffiths yasabye impande zirwanya kugabanya ububabare n'intimba zitera abanya-Ukraine mu gihe isi yose irimo kwibonera ibirimo kuba. Loni iravuga ko umubare w'abantu bahunze Ukraine mu gihe kitageze ku byumweru 2 warenze miliyoni 2. Umuyobozi w'ishami rya Loni rishinzwe impunzi ku isi Filippo Grandi yatanze impuruza ko Burayi bukwiye kwitegura inkubiri ya kabiri y'izindi mpunzi zitagira kivurira mu ntambara igikomeje. Polonye iravuga ko yakiriye abantu barenga 1/2 cy'abahunze Ukraine, no kuvuga bagera kuri miliyoni n'ibihumbi 200. Bigereranywa ko 40% by'abandi bagiye mu bindi bihugu, abandi bari kumwe n'inshuti cyangwa imiryango ndetse n'abavandimwe babo. Inteko ishinga amategeko ya Polonye iri kuganira ku itegeko rikozwe ku buryo bw'igitaraganya ryo gufasha imiryango y'abanyapolonye yemeye kwakira impunzi zavuye muri Ukraine. Iyi ni BBC Gahuza Miryango uriyumva no kuri Kisoro FM muri Uganda, no kuri bbcgahuza.com cyangwa kuri Facebook live mu buryo bw'amashusho. Saa moya zirabura iminota 23 mu Rwanda no mu Burundi. Mu kanya turagaruka ku makuru arambuye, turajya mu kadeke ibiyaga bigari. Ndi Prudence Ngyumva. BBC Gahuza Miryango Igoma ni kuri FM 93 n'ibice 8. Uyu munsi ku isi hose barizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore. Ni umunsi abagore bo ku mpande zose z'isi bishyira hamwe mu kwishimira ibyo bagezeho no guharanira uburenganzira mu muryango. Insanganyamatsiko y'uyu mwaka ni uburinganire bw'ibitsina kuri uyu munsi hagamijwe ejo hazaza harambye. Mu kwizihiza uyu munsi rero kuri BBC Gahuza Miryango yahaye ijambo Anne Marie Bihirabake, umwe mu bagore 3 bahagarariye umugabane wa Afurika mu ishyirahamwe riharanira ibinyabuzima n'ibidukikije ku isi. Akaba n'umuyobozi w'urunani rw'amashyirahamwe aharanira ibidukikije n'ibinyabuzima muri Afurika y'Uburasirazuba. Mu nshingano afite kandi harimo no guharanira uburenganzira bw'abagore. Navuganye na Madamu Bihirabake, yatangiye ambwira ko nubwo hari intambwe igaragara mu iterambere ry'abagore, ariko inzira iracyari ndende cyane cyane ku bagore bo mu cyaro. Abakenyezi hariho bamwe bafise ubumenyi n'ubushobozi kandi si bake. Nema ndakubwiye ko jewe nize agronomy, mfise imyaka 50 irenga ubu. Benshi twarize iby'ubuhinga no mu bumenyi. N'abagabo ntibabizi rwose, ariko n'abagore ntibabizi rwose. Rero ubu twebwe icyo dukeneye impunga, abaterera mu bijyanye n'uburyo, batamenye yuko bategereza guhagurukira bagafata mu mugongo abakenyezi kugira ngo tugwize imyimbu, tumenye kurima kijambere, tumenye imirimo tubwiza kurima n'ingene tuyitunganya ku buryo tuva muri bimwe byo kuguma twimbura utuntu dukeyi twica ntikize tutabuza abantu gusonza. Turavye ko abakenyezi benshi ari abakenyezi babirimizi, benshi barima mu buryo butari bwa kijambere, kandi bakarima bafise izindi imbogamizi nyinshi. Baracarima bafise abana b'urutavana ko mu mugongo, abana b'urutavana ko imuhira. Ni ukuvuga ingorane abakenyezi bafise ni nyinshi cyane rwose. Rero novuga ntihoboneka imiti ikoranye. Harakenewe na politike yo kugabanya imbyaro ku bakenyezi n'abarundikazi. N'abarundikazi ni muri aka karere kose.
baracabyara abana benshi. Iyo babaye benshi urumva ko hariho n'izindi ngaruka zigaruka kuri uyu mukenyezi abibaruka, kwamana inda mu nda, inda isubirazwa n'iyindi, urumva ko bidasiga amahoro uwo mukenyezi. Ibyo nabyo bikaba bigira ingaruka rero zifitanye isano n'ihindagurika ry'ikirere cyane rwose, kuko uteza kugaburira abana 10 sico kimwe nuko woba ugaburira abana 3 4, sico kimwe nuko woba ubyara kure na kure ku buryo ukomera, ukaba n'umugore ashobora kuba yorima yohinga. Wamana inda mu nda, umwana ufise inda undi akaba ari mu mugongo, wumva kurima byoroshe, wumva kwitaba ibiganiro, kwitaba inyigisho zitangwa zijanye n'ubuhinga, wumva wa mukenyezi aba akibishoboye. Seho uzusanga habaye inyigisho zitegekanijwe iminsi yose hitaba abagabo, kuko nibo badaba bafise ibibaboshe, badafise inkwegane. Ufise abana batoyi imuhira, bamwe bateza kuja ku ishuri, bateza kwamenya icyo bafungura, woja kwitaba gute n'umutima uri hamwe ibiganiro, na cyane cyane nk'ibiganiro bitari bibera ku mutumba, bya biganiro byisununuye bibera ku ntara, bimwe bisaba ko abantu bararayo 2-3. Uko ibintu biri ubunye, abagabo benshi ntibaratahura, ntibaremera yuko ingabirano zinjiranye mu mukenyezi, bo mureka akaja kunonosora, akaja kwinagura, akaja gudandaza iyo ngabirano aba yaronse. Kenshi na kenshi bavuga ati wewe gume muhira, umukenyezi no kuguma muhira. Abagabo ntibarashobora kumva ko bosangira ibikorwa byose, imirimo yose, harimwo no kwitwararika nk'abana n'urugo, mu gihe umukenyezi nawe yobafatira mu bijanye n'ubuhinga, mu bijanye n'ubumenyi. Icyo rero ni ikibazo kidasanzwe. Adashoboye guheza kurima, biragoye ko aja gutera ibiti, gukingira ibidukikije, kandi nibizana imfungurwa bukwi na bukwi nabyo atabarabishobora kubirangiza. mu rugereko rukuru rwihariye rw'u Rwanda rw'urukiko rukorera i Nyanza uyu munsi hakomeje urubanza rwa Twagirayezu Wenceslas uregwa ibyaha bya jenoside yakoreye mu cyahoze ari perefegitura ya Gisenyi, ariko we arabihakana. Twagirayezu yoherejwe mu Rwanda n'igihugu cya Denmark muri 2018. Umwunganizi we mu mategeko yabwiye urwo rukiko ko afite abatangabuhamya 26 bashinjura uwo yunganira, bamwe ngo bakaba bari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, abandi bari mu karere ka Rubavu. Yasabye urukiko ko rwamufasha mu ngendo kugira ngo bagere i Nyanza ku rukiko, cyangwa se ngo bakemererwa gutangira ubuhamya bwabo bari mu mujyi wa Rubavu. Ni inkuru ya mugenzi wacu Yves Bucyana wari mu rukiko i Nyanza. Uyu munsi w'iburanisha wahariwe Maître Bikotwa Brice wunganira Wenceslas Twagirayezu kugeza ku rukiko raporo igendanye n'iperereza ry'inyongera yakoze ku batangabuhamya bashinjura. Maître Bikotwa yavuze ko yashoboye kubona abatangabuhamya mu bice bitandukanye byo mu mujyi wa Goma no mu nkengero zawo bavuga ko bazi neza aho Twagirayezu yaraherereye mu gihe cya jenoside. Mu kirego ubushinjacyaha buvuga ko Wenceslas Twagirayezu yagize uruhare rukomeye mu bitero byagabwe kandi bikica abatutsi ahantu 7 hatandukanye mu cyahoze ari perefegitura ya Gisenyi. Mu kirego kandi ubushinjacyaha bwagiye bugaragaza amwe mu matariki yo mu kwezi kwa 4 1994 ngo ibikorwa bigize icyaha byagiye biberaho. Aha niho umwunganizi wa Twagirayezu Maître Bikotwa avuga ko abatangabuhamya 13 babarizwa muri Kongo biteguye kugaragaza ko buri umwe wese afite itariki yari kumwe na Twagirayezu ku butaka bwa Kongo mu gihe cya jenoside. Amatariki y'ubushinjacyaha buvuga ko Twagirayezu yari mu mugambi w'ubwicanyi mu Rwanda. Uretse abo kandi ngo hari n'abandi batangabuhamya 13 bari mu bice bitandukanye bya Rubavu ngo nabo bazi neza uko ubwicanyi muri ibyo bice bwagenze, ababukoze n'ababuyoboye. Abo batangabuhamya basaba ko batangira ubuhamya bwabo i Rubavu ngo kuko ariho hafi, haba ku bavigoma cyangwa ku batuye Gisenyi. Ngo bitaba ibyo urukiko rukaba rwabafasha kujya gutangira ubuhamya i Nyanza. Ubufasha bifuza burimo kubishyurira ingendo, kubacumbikira, kubagaburira ndetse no kubarinda ubwandu bwa COVID-19, harimo no kubishyurira ikiguzi cy'impapuro z'inzira no kuborohereza kuzibona. Ubushinjacyaha bwo bwamaze gutanga urutonde rw'abatangabuhamya bashinja Wenceslas Twagirayezu. Umucamanza yavuze ko kuwa 5 w'iki cyumweru aribwo urukiko ruzatangaza urutonde ntakuka rw'abatangabuhamya bazumvwa ndetse n'aho urukiko ruzabumvira, niba ari mu karere ka Rubavu cyangwa i Nyanza ku cyicaro cy'urukiko.
Perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta yategetse abategetsi kongera kwandika abamotari abakoresha moto mu gukora uburyo bwa tagisi nyuma y'uko habaye akumiro ka rubanda katewe n'igitero cyagabwe ku mugore mu murwa mukuru Nairobi. Amashusho yerekanye uyu mugore wo muri Zimbabwe ari kwamburwa imyenda ye asakuza cyane ari gusaba ubufasha. Polisi iravuga ko yataye muri yombi abatwara moto bakoze ibi bintu. Itsinda ry'abagore ryakoze imyigaragambyo mu muhanda mu murwa mukuru wa Kenya Nairobi bamagana icyo gikorwa n'ibindi bijyanye n'ihohoterwa rishingiye ku gitsina mu gihugu. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu muri Kenya yavuze ko yumijwe kandi ngo yatewe icyo n'iki n'ibi bintu. Iyi ni BBC Gahuzamiryango uriyumva no kuri Kisoro FM muri Uganda saa moya zirabura iminota 15 mu Rwanda no mu Burundi. Uyu ni umwanya w'ikinamico Urunana. Duheruka Cedric ajya ku ishuri yasinze mwarimu wakabibona. Byamuguye amahoro. Hagati aho nyuma y'amakuru yahawe n'umubyeyi we Karemera yariye Karungu. N'Urunana. Gusa uranshubije cyangwa urambajije nawe? None siragira ngo usubize iki Karemera? Icyo nkubajije. Sinacyumvise neza gisubiremo. Nakubajije ngo urashaka ko nkora iki? Ahubwo siragira ngo nkubwire ngo uzakora iki Karemera? Niba ngusobanura ntunyumve urumva narenzaho iki koko. Ubu suragira ngo nzajya nsiga nkukingiranye mu nzu ntwari imfunguzo. Sinumva impamvu yatuma mama ambwira ko yabonye abagabo bazanga mukaganira mwarangiza mugahaguruka mukajyana atababonye unuri. Nanjye sinumva impamvu wemera ibyo mama wawe yakubwiye kandi uzi neza ko yuzuye abadayimoni b'urwanganyanga. Niki wamburanya koko ku buryo ujya mu bandi bagabo? Nakubwiye ko nta bagabo nigeze njya mu Karemera. Navuye aha ngiye kwa Filipo kureba Kantengwa nta handi hantu nagiye. Hanyuma amajwi y'abagabo mama yumvise bavugira hano? Ngiye abo bagabo ntabonzi. Yewe nta nabo nabonye. Genda ubaze bakubwiye ko yabumvise akubwira abaribo. Yambwiye ko yabumvise ariko atigeze asohoka mu nzu ngo arebe abaribo. Urumva? Bambwira ndashaka kumenya abaribo bashenze bahengera ntari bakanzira mu rugo iwanjye. Ngiye nakubwiye ko ntabonzi Karemera. Nta nabo nabonye. Aho nari ngiye naho nahakubwiye. Urumva? Nari ngiye kureba Kantengwa. Niyo nshuti mfite Nyarurembo. Ubu se nkuri iki kugira ngo umenye ko kuvugisha ukuri hagati yawe na mama wanjye? Ngiyewe ntango umuntu mbeshyira Karemera. Ngwino tujye iwawe wa Kantengwa. Ndabizi neza aya masaha ntarajya ku kazi. Nitugerayo urumva sindi buvuge maze ugende umubaze ibyo ushaka. Mubaza se iki? Umubaze niba ejo naramusanze ahakorera kwa Filipo. Umubaze isaha nahagere niyo nahaviriye. Maze ukunda utuze da. Muri make urashaka kungira injajwe. Si ukuri ushaka se ngwino tugende rwose. Kantengwa niwe muntu wenyine nizera inahangaha. Urumva niwe nizera hano Nyarurembo. Yewe ni nawe wenyine uzi ko ntwite. Niyo mpamvu rero nagiye kumureba kuko niwe wenyine mbasha kubwira uko merewe. Nawe najyana nawe nori. Nanjye rero sinshaka gukomeza kunkekera gusa Karemera. Nzi ko nzabigenza nkamenya ukuri nori. Nzikore ryanjye perereza. Gusa birabibyuye. Kuko nakoreka nicecekere. Wavuze se uracecekera iki? Sura mu byuvuze Cedric. Nta mpamvu yo kubinsubirisha Mariko. Ko ibyo uvuze byose nabihakanye. Urakana ko nta kwinshi ngindishya kandi bari wasinze. Icyo nemera nuko amasomo ya nyuma ya saa sita ntayize kandi impamvu nayize nuko ntari imeze neza. Ibindi byose nuko mbeshyira. Mbese muri make nagwa ni usane mpamvu zo gukora igihano naguhaye. Impamvu nanze kugikora nuko nanze kwiyanduza. Nawe urabibona kandi sinikoraho. Uti? Sinikoraho nyine. Mba nambaye agashati gakeye n'isengeri nziza yererana n'urukweto rwanjye rwiza rwererana. Hanyuma se ibyo bihe no kudakurikirana naguhaye. Ako se tica wowe uyoboye ko gutokoza amata ari icyaha. Ngo kugira gute? Gutokoza amata. Nyine kwanduza urukweto rwanjye rwiza kandi ruhenze rwera nk'amata. Ahantu ujya wonakira nawe Cedric. Wowe ni wabiha agaciro ga nakize inkweto zanjye ni waza agaciro kuko utazi ko zigura. Ntago nduko zigura. Ngenda arenze mwana tica mba nambaye inkweto yahataye igiciro. Cyane ceceka aho ngaho. Siko nta n'isoni ugira. Uziko nanze kwanyitse bigezaho Cedric. Urumva amagambo uvugira imirage nta n'isoni. Ako subwo mvuze nabi ko mvuze ukuri. Genda. None hagenda ukwegera naguhaye. Abandi kuri sambe mawakirangije. Vuba. Nakubwiye ko nta kwanduza urukweto rwanjye sinzi impamvu udashaka kubyumva. Niba utanyumviye rero ndakujyana kwa Headmaster ni uri bwumvire. Sinanze kumenya uryo Cedric. Numva guru umwana mwiza umwana wumvira. Ariko urantunguye.
ntonongoye tica sinarenze ko ishyari ryakurenze kubera kubona ko nkurenzeho. ariko ubwo uzi ko usa nk'uwanzitse hano kankwa. nagira ngo abana bagende mbone kugira icyo nkwibariza busho. kaho da ubwo si nicyo ushaka kumbaza abana bacu batumva kuzi ko ntacyo tujya tubahisha. natinyaga ko bibaye ngombwa ko dutongana tutabatonganira mu maso busho. ngo iki none urateganya no gutongana se? birashoboka cyane ko kugeza ubu ntazi ibyawe busho. ariko si ubwo ibyange utazi ni ibiki koko? none se ubu uyu ni umunsi wa kangahe? si uwa gatatu uva aha ngaho ugasiga umbwiye ko bari bukwishyure ukaza uko wagiye. imirimo yo ku kagari ko mperuka kuvuga ko muyirangiza ukishyurwa ayo mafaranga yaheze hehe? ariko heze he? ubu wabona warahembwa ugakoresha amafaranga ibyo tutumvikanye busho. urabizi twumvikanye kuyagura moto. yewe niba ari amemba yewe kankwa. nanjye rwose moto ndayikeneye cyane nta kindi nayakoresha. kandi rero binabaye ngombwa ko hakoreshwa ikindi nabyo urumva ko twakivuganaho. none se byagenze bite ko bataguhemba? nanga kupfa guhamya ubu neza ubwo abantu bagombaga kuza kugenzura ibyo nakoze rwose ntibabonekeye rimwe ngo babigenzure. none ubwo barumva batadutindira? gusa bagutindira batagutindira ubwo urumva ibyawe babizi koko kankwa. gusa cyo kora ngo wanyuma araboneka uyu munsi. ni nayo mpamvu nazindutse nitegura ngo njyeyo. noneho naboneka agasura bashobora guhita baguhereza. cyane rwose. noneho reka nitunganye tujyane busho. ko tujyane? tujyane ahise ka tujyane nyine kugira ngo nibaguhaye amafaranga tube turi kumwe. erega nagucungira n'umutekano. ucungira umutekano se ngo ntabiki ubaye bodyguard se kandi. ubwo hagize umenya ko wishyuwe amafaranga menshi akagutegera mu nzira ukagira ubwoba yewe bw'ubusa. iminsi irabarirwa ku ntoki ngo hano kwa bushombe dutunge ipikipiki we. ahari isuka hagiye kuvugira amahoni y'ipikipiki we. ariko se wavuye mu nzira nkikubura wa mukobwa we sinakubwiye ko ntashaka gutongana nawe. nanjye ariko nakubwiye ko ntava utambwiye icyo wabikoreye. ariko ubundi warerewe indirimbo ndirimbye yari iyo kugusubiza ariko ntubyumva. buriya se waririmbagara? mvira mu rugo nori ntontera umwaka rwose nabanje imana. ndashaka kumenya impamvu ushaka kunteranya n'umugabo wanjye. ushaka kuguteranya n'umugabo wawe? umuntu w'umubyeyi aricara agahimba ikinyoma nka kiriya. abagabo bwe karemera ko wumvise iwanjye uwabakubaza waberekana. ndakwihanije rwose ugabanye kunteranya na karemera kuko nukomeza kunyiyenzaho bizaba nabi. urakanga ndetse ubwo ese muko niba utari ugiye mu bandi bagabo kuki wavuye mu rugo umugabo wawe atabizi? ibyo se birakureba mukecuru. umukecuru ni nyina wa nyogokuru nakwiyamye ko nyita umukecuru. njyewe ndagusabye rwose urumva uduha amahoro njye n'umugabo wanjye kuko twibaniye neza. sinzi impamvu rero ushaka kuduteranya. iyo mubana neza yari kuba yakwizera. ni wowe utuma atanyizera uhimba ibinyoma bitabayeho. ngewe nkwiyamye kumfuhira nk'aho ndi mukeba wawe. mfuhira nk'aho ndi mukeba wawe yewe ubundi wazera ukavugisha ukuri ko utashakaga ko umuhungu wawe azana umugore. ntuntondagire nori. oya niba warumvaga wamubera umugore none akaba yaranzanye. ndambiwe agasuzuguro kawe yewe muko hinge nzane agakoni kanjye maze. koko mwana uzi ko wa mukecuru azanye inkoni koko. uravuga iki ku kirego tica bosi gasiza kuri Cedric? nta kindi mbivuga uretse kuvuga ko ambeshyira. tica bosi ko n'umwarimu hano abantu bose bizera yaba abandi barimu n'abanyeshuri none ngarakubeshyira. headmaster wowe ntuzi ishyari. ishyari? yego biba byo kuvuga ngo ngewe ngo naciye mu idirishya ngo naje ku ishuri nasinze no kumbeshyira kuko kuva navuka sindasoma no ku nzoga. nibyo? ni ukuri kose. Cedric ko maze kugezwaho ibirego byawe byinshi
bivuga ko usiba amasomo, ko hari n'igihe usiba tesite. ibyo ntawe bitabaho, ni ko wakunda umuntu aba atameze neza ntaze kwiga. None se Cedric, ninkora iperereza mu bandi banyeshuri ngasanga ibyo Teacher Boss kakurega ari ukuri, uremera igihano cyose ndi buguhe? Ariko rero master rwose ngiye nkubwije ukuri yaramuhoteye, aramana ndabyanga nyine kuko nabibonaga ko mfite kajigi, mbese ibintu byo kujiginya. Nsubiza icyo nkubajije, ni nikorera iperereza ngasanga ibyo akurega ari ukuri koko yaragufatiye mu makosa yaguhana ukanga gukora igihano ukamusuzugura, nkwihanire? kunyirukana se? Nakubwiye si ubwa mbere bakurega hano, mfite ibirego byawe birenga kimwe, urumva? Kandi ntidushaka umunyeshuri ufite imyitwarire mibi hano, hato utazanduza abandi bana. Uhura atinyuka ukabwira umwarimu kwigisha ngo agufitiye ishyari nta soni? Ariko ndakwinginze master, mureke ndabyemeye, reka nkore igihano Teacher yari yamaye, ndacyemera rwose. Icyo yari yaguhaye ntigishoboka, yaguhaniye amakosa yagufatiyemo, none hiyongereyemo n'irindi kosa ryo kumusuzugura, hiyongereye ikosa ryo gusuzugura umurezi wawe. Niyo mpamvu ugomba guhanwa by'intangarugero. Baba we nsabye subira iwanyu, uzagaruke nyuma y'iminsi 2 uzanye n'umubyeyi wawe. Koko se master? turakize umukira utangaje. nuko kagwazi rwose urahimbarwa. Ariko siko nta byanjye busho, ndabyinira amafaranga utanyeretse. Ariko murumva nakubeshye kuko kankwa bayampaye yose, gusa banyandikiye sheke. Ngwiki? Banyandikiye sheke yewe, ngo nzajye kuyibikuza rwose kuri banki. Naciye ko kabari nyereka bamwe mu bafundi dukorana rwose, kuko n'ubwa mbere rwose mbonye amazina yanjye Bushombe Yohani Maria Vianney yanditse kuri sheke. Ubereka amafaranga yacu none abajura barara baduteye busho. Nawe yanyiba yewe, kuko nawe batwara sheke tamwanditseho ngo bayamuhe. Nanjye yanyereke rero, oya yanyereke nyakoreho. Yebaba we dore umunsi buhire, abageni beza Shombe na Kankwanzi basezeranye. Gusa twasezeranye wowe ko twabonye amafaranga. Twabonye amafaranga. Yewe uzi ko sigaye uvugisha, wabimbwiye ngo ari urumva twasezeranye ko twabaye abakira ubwo. Wabimbwiye ko ari ceki yawe busho. Inguki? Ariko uragira ngo n'amafaranga asanzwe Kankwa? Ntabwo ari amafaranga asanzwe yewe, sinakubiye ko baduhaye sheke. Niba ari seki birayireba, yazane nyarebe nanjye. Ntabwo ari seki yewe ni sheke. Rwose sivuze ndakubwira ngeze. Oya yanyereke ariko. Ariko uragira ngo ndakubeshya? Nakubwiye ngo ntabwo ari amafaranga. Do reka nze. Ureba? Ni rwose ni. Cyore aka gapapuro se niko kariho amafaranga baguhaye busho? Ntugakinishe rero, karakomeye cyane. Yagenda. Niko kagomba kuyamesha kuri banki. Ese kudashaka ko ngakoraho mpano nirebere. Ariko se urashaka kuyishikuza itundi nyikwereke neza rwose, nanagusomera ibyanditseho. Ariko ubguza amatsiko mfite. Kabazo wabayitangiye we, ndakugira ngo nabishaka cyane yanjye we. Urayitangiye Kabazo we. None se ntabwo twakunza kwiteranya. Ayiwe, iki kibazo Kankwanzi ateje Bushombe arakikura amate, naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico Urunana Official maze utange n'ibitekerezo. Uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho, watwohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa 0783 18 10 Mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri page yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho butaha.
barakoze bagenzi bacu bo mu ikinamico urunana nabo bari kudusingiriza umusozo w'amakuru yacu. Gusa mbere yo kuva muri studio nkubwire ko ku munsi wa 13 w'imirwano muri Ukraine ahagana mu majyepfo y'icyambu cya Mariupol ibikorwa by'ubutabazi bw'abasivile byaburijwemo n'ibisasu bikomeje kumishwa n'Uburusiya muri uyu mujyi. Hanyuma rero mu Rwanda ubwunganizi bwa Twagireyezu Wenceslas wirukanywe muri Denmark kubera kuregwa ibyaha bya jenoside bwasabye urukiko gufasha abatangabuhamya be kugera mu rukiko i Nyanza aho rubera cyangwa se ngo bakemerwa gutangira ubuhamya bwabo mu mujyi wa Rubavu. Wakoze guhitamo BBC Gahuza Miryango, twari dufashijwe na Neva Misriyane. Ndi Prudence Njumva, komeze kugira umugoroba mwiza.